Haree-na'in no rona-na'in sira mak Kristu hadomi. Hamutuk ho ha'u, Irmã Zélia Soares de Oliveira, relijioza karmelita, iha programasaun Haburas Vida Espirituál. Uluk nanain, mai ita hotu bá rona Na'i Maromak nia futar liafuan. Na'i Jesus Kristu nia Evanjellu nu'udar São Mateus haktuir. Iha tempu ne'ebá, Jesus hateten ba apóstolu sira: Ema ne'ebé hadomi nia aman ho inan liu ha'u, nia la'ós ha'u-nian. Ida ne'ebé la simu nia krús atu bele tuir ha'u, nia la'ós ha'u-nian. Ida ne'ebé buka de'it nia moris, nia sei lakon moris ne'e. Ida ne'ebé lakon nia moris tan ha'u, nia sei hetan moris. Ema ne'ebé simu imi, simu ha'u. Ida ne'ebé simu ha'u, simu ida ne'ebé haruka ha'u mai. Ida ne'ebé simu profeta ida tan nia profeta, nia sei simu kolen profeta nian. Ema ne'ebé simu ema di'ak ida tan nia ema di'ak, nia sei simu kolen ema di'ak nian. Ida ne'ebé fó, maski wee malirin kopu ida ba ki'ik oan sira-ne'e, tan nia ha'u-nia eskolante, ha'u dehan tebes ba imi, nia sei la lakon nia kolen. Lia Maksoin, Kristu ami hahi'i ita. Haree-na'in no rona-na'in sira mak Kristu hadomi. Ita hahú tama Domingu 13 tempu baibain nian. Iha reflesaun ida ne'ebé ha'u ata hakarak komparte ba ita-boot sira, kona-ba la'o tuir Jesus hodi sai ninia eskolante di'ak. La'o tuir Jesus. Ita buka la'o tuir nia. Jesus ne'e mak mestre, profesór boot ida, matenek-na'in ida, ne'ebé bolu ita atu la'o tuir nia. Se ita nu'udar eskolante di'ak ida, ita sei buka atu halo tuir saida mak nia hanorin mai ita. Nia dehan no fó-hatene ba ita ida-idak. Sai eskolante la'ós fasil. Sai eskolante ida tenke prepara an atu tama ba realidade moris nian. Aprende atu estuda didi'ak. Hatene Na'i Maromak ninia liafuan sira. Na'i Maromak ne'ebé ko'alia mai ita tuir realidade moris nian. Ita mós bele dehan, la'o tuir Jesus, se nune'e ha'u eskolante matenek-na'in ida hanesan nia? Ha'u eskolante ne'ebé sai belun di'ak ida hanesan nia? Hanesan Jesus, ita bá buka atu hatene di'ak liután. Haklean ita-nia moris hodi komprende di'ak liután nia futar liafuan sira ne'ebé nia sempre ko'alia mai ita. Eskolante ne'ebé di'ak, ne'ebé hatene, nia buka lee, lee iha Bíblia, Na'i Maromak nia futar liafuan, buka koñese no hatene hatán kada momentu tuir akontesimentu sira ne'ebé Na'i Maromak hatudu. Ha'u hakarak mós hato'o ba ita-boot sira, haree-na'in no rona-na'in sira, kona-ba pontus hirak-ne'e, ne'ebé ha'u ata rasik hasai hosi Evanjellu São Mateus nian. Ita haree took no ita reflete hamutuk. Ita mate karik ho Kristu, ita mós fiar katak ita sei moris hi'as ho Nia. Mate ida ne'ebé loos. Ha'u bele dehan ho liafuan ida, hamate an, haterus ita-nia an, hodi la'o tuir Jesus. Hamate an ne'e mak ida ne'ebé? Karik ita tenke simu liafuan kro'at ruma. Karik ita tenke simu krítika ruma, hanoin sira ne'ebé kontra ita. No mós ita tenke nonook atu komprende liafuan hirak-ne'e dehan saida mai ita. Se ita hamate ita-nia an, ita sei manán. Ita moris hi'as ho Kristu. Pontu rua. Ema ne'ebé hadomi nia aman ho inan liu ha'u, nia la'ós ha'u-nian. Jesus bolu ema hotu atu tuir nia. Jesus bolu ema ida-idak atu sai nia eskolante. Se nune'e, se karik Jesus bolu ita-boot, bolu mós ha'u ata to'o oras ida-ne'e, ita tenke husik. Husik ema sira ne'ebé ita hadomi. Husik ita-nia inan, ita-nia aman, ita-nia maun-alin sira, ita-nia belun-di'ak sira. Tan de'it Jesus. Karik ita-boot sira hanoin, ida-ne'e vokasaun ida ke kle'an tebes, profundu. Na'i Maromak bolu ema ida-idak tuir nia naran, maibé la'ós de'it ba ema konsagradu sira, ba na'in-lulik sira, ka ba madre sira. Ida-ne'e atu dehan, husik inan-aman, husik buat hotu, atu tuir Jesus. La'o ba tuir nia. Ita-nia fuan sei la kesi metin ho saida de'it mak iha ita-nia moris. Husik atu bele hala'o buat di'ak ruma. Ema ne'ebé simu ema di'ak ida tan nia ema di'ak, nia sei simu kolen ema di'ak nian. Se ita fó wee malirin kopu ida ba ki'ikoan sira, ba kiak sira, ita hatene halo karidade, ida-ne'e mós sinál katak ita Jesus nia eskolante. Hatene halo di'ak ba ema hotu. Sai ema di'ak ba nafatin. Ha'u taka reflesaun ida-ne'e ho Salmu ne'ebé salmista dehan, fó sai iha Salmu 88 nune'e: Ha'u hananu ba nafatin Maromak nia kmanek. Ou ita bele dehan, ita hotu hananu ba nafatin Maromak nia kmanek. Mai ita hamutuk la'o tuir ba to'o Jesus. La'o iha dalan loos hodi ba to'o Jesus. No sai eskolante di'ak ida. Abensoada semana, Na'i Maromak nia bensaun sempre horik iha ita-nia moris ohin no ba nafatin.